وموعظة ونور، فيه شفاء بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال الله تبارك وتعالى: واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها عدل ولا تنفعها شفاعة ولا هم ينصرون. إخواني في الله، ayat ibár maze ekkán añára onora beggúne kéyal gorí sai. 123 nomboror ayat, Suratul Baqarar. Allah tabaraka wa taala ye añáráre zanai der, واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها عدل ولا تنفعها شفاعة ولا هم ينصرون. إخواني في الله، Allah tabaraka wa taala e Boni Israilor hákikot ókkol boyan gorár silsilar maze ayat ibá boyan goijjé. E Boni Israil óite añára óite beggún ere bútore golaiya. Allah tabaraka wa taala añáráre hoódde, واتقوا يوما لا تجزي، واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا. En uggwá din aibó, kiyamotor din. Hé dinor maze ekzone arekzonore laf gorí faida gorí no faribó. Ekzone arekzonore faida gorí no faribó, faida foóñsai no faribó. En din ibá aibar agottún ekkána Allaré dhoro. Ó báiyain, din ibá endilla din de, din ibár maze tuñí zodi duniyar mal doulot beggún diyaré yó uggwá maincóre jahannamottún basaitó sódde óile, azabottún basaitó sódde óile, maló to no faiba, ar faile yó hín loi honó faida no óibo. Ín kessú kobul gorá no zaibó, ar honíkka cúaric goittó zai no faribó, cúaric kobuló no óibo. Allaye zaré ejazot diyé. E hotalla añárar mumin báiyain ól, añárar báiboinain ól, e din ibár ekkána añára dhorai na. Aziya añára hodún golotor maze así, hoto kisímma keyalator maze así, hoto kisímma batalor maze así. Zubanor guná, sukor guná, hátor guná, théngor guná, bout dhilla nizor córomor cáhawator guná bout dhilla asé. Añára din ibáre no dhoraidde no? Allah tabaraka wa taala añáráre dhor lagar. واتقوا، واتقوا mani Allaye mana goijjé de yiántu dure táko, goittó hoiyé de ebadot yián thaimor uore cúndor gorí goró. واتقوا، takwar mani óilde الخوف من الجليل والعمل بالتنزيل والقناعة بالقليل والاستعداد ليوم الرحيل. Allar dhor, Kuran loi amol gorá, Allaye za kessú añáre diyé duniyar maze nemot, ín loi razi ówa, ahératolla toiyari gorá. Ó báiyain, واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا. E din ibár maze eri ekzone arekzonottú dáibo de, bafe baf no kuwalaibo, fuaye fua no kuwalaibo, bouwe bou no kuwalaibo, zamaiye zamai no kuwalaibo. يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. Zar zar sinta loi tete, añí hoçé zaiyum, tuñí hoçé zaiba, ibá hoçé zaibo. Héçe ekzone arekzonor modot gorí faribó né? Modot gorónor kéyalot no tákibo, modot goittó sailé no faribó, cúaric gorí no faribó, cúaric goittó zaiyó no faribó. إلا بإذن الله عز وجل. Din ibá aibó, hoóñtte aibó de, ó báiyain, onora dekír, onora añára beggúne dekír, fottí din manúic ókkol duniyaittú zargói de no né, duniyaittú mori zargói de no né. Añárar agorgún hoçé, añára dekkílam de murubbi ókkol, ustad ókkol, ín hoçé, añárar fuañijja aijja hoçé, añárar maa baf hoçé, añárar aba ajdad hoçé. Toi añí zaiyum boi de no né? Añí kiyólla añár háyatore eto beci lamba buli buzír, moutore eto dure buli kiyólla buzír, añáráre mout no aibó héen kiyólla buzír? Ó báiyain, beggúne hoi fari, yakinan beggúne zani de ki añí moriyum. Yar baade yó mori baade éçe añálla honíkka fuañijja aijja no tákibo de, honíkka faida gorí no faribó, duniyaittú faida foóñsai no faribó. Faribó né? Duniyar maze héndilla teknoloji zamanar maze manúic ókkole hoto dhilla ham ókkol gorit farer. Mobail tobal niyalaiye fura duniyaittún de asé dháki gorí hotá hoit farer. Azzaka al istinai niyalaiye endilla hoto kisímma ciz ókkol niyalaiye, lekin azab, hoboror azab maze tuáñra azabottún basaibó de, héçe kessú azabottún basaibólla héen kessú ciz toiyar gorí faijjé né honíkka? No fare. No faribó biiznillah. E hotalla ya ikhwani fillah, zeto teknoloji yián manúic torokki óibo goi, teknikali torokki óibo goi, duniyai koboror bútore azab óibo de, yomul kiyama azab óibo de, jahannamor azab óibo de, ettú honíkka basai no faribó. Yián Allah tabaraka wa taala sáf gorí añáráre zanai der. Eto duniyai torokki óiye, honódin fúna no za, yián héttu basai faribó de yián. Hétolla Allah tabaraka wa taala hoódde, "واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا." Ekzone ar ekzonore honó faida gorí no fare. Zendilla zetó dhoóñr manúic óuk goi, zetó boro manúic óuk goi, zetó mal ola óuk goi, zetó izzot ola óuk goi, no faribó. Hétolla ya ikhwani wa ahbabi al kiram, zar zar amol tete goró. Zar zar nofsore tete jahannamottún basaibólla kucíc goró. Keéngoillé basaiyum? Keéngoillé basai fariyum? Allah tabaraka wa taala añáráre dahái diyé. Allah tabaraka wa taala añáráre iman ainto hoiyé, añáráre bála ham goitto hoiyé. Allah ye Suratul Asr ot hoiyé de, yar agottú hoó giyé, "والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر." Ayat ibá maze Allah sáf gorí hoiyé de. Héndilla aró onora abbe Suratul Baqara cúruttu sóna. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. Tóile basai fariyum de añárar nofsore keéngoillé? Añára zodi Allar uore iman ainní de óile, Allaye zin ada goitto hoiyé ada goijjí de óile, nomazor woktor uore ada goijjí de óile, ebadot goijjí de óile, batalottú dure táikki de óile, háramottú dure táikki de óile, biiznillah basai fariyum, nizor nofsore nize, incállah basai fariyum, Allaye basaibo añárare. Ar noóite gile ar honóki basaiya nái. E hotalla ya ikhwani dini bái beggúne dhoóro. Allaye añára onora beggúnore toufik douk. والله أعلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هو القرآن والفرقان، إليه تنصت الأكوان، وفيه تعطر الآذان والقرآن.